Ub Vam, nag hmo wb tham li ntawd ces kuv mus zov ces tuaj ntag na. Tuaj tsis yog dab tsi lauj, yog tib tug dab uas nim no qhov muag mas liab ploog, ob tug kua mas ntev li ntev dawb paug txaus ntshai lawm. Ua rau kuv mas ntshai tiag tiag li Vam. Kuv ces ib ce txhav tag twb tsis nco qab khiav twb tsis nco qab muab phom los tua tag nrho li. Nws twb khiav lawm kuv mam li nco qab tau ces kuv ntshai dhau lawm ces kuv cia li khiav tiag lias los tsev xwb as. Txaus ntshai tiag tiag li Vam. Tsis yog dab tsi los paub tseeb tseeb lawm los zaum no Vam, yog niag dab ntawd xwb. Es Sub koj niam mus pom muaj li ntawd tiag ntag? Muaj li ntawd tiag ho Vam ho. Ub ntshai tiag tiag li Vam. Kuv ces ntshe tsaig kiag lauj. Kav zoo siab dhau. Ob hnub ib lawv cov muab khuv muab tus hlub lawv tau pais, lawv niam muab coj los mus tso xau zom zaws rau tom tib niag tes taus thiab tib niag fev xab npum tej ne. Niam ua kom khib khib peb cov uas tsis muaj tus hlub tsis muaj khub tsis tau paj no ne. Ob hnub no koj sim nkag rov qab mus saib tom tib niag fev xab npum thiab tib niag tes taus tej me, lawv muab coj los mus tso hlawv zom zaws, muab coj los mus tsuav zom zaws tag. Lawv tej paj ntawd lawv hais tias lawv tus hlub mas niam siab phem, muab paj coj los mus ncia lawv ais no, twb tsis hlub lawv tiag na, lawv muab tsuav tas thiab muab hlawv tag ub. Tsov rog ntawd ua cas tib neeg txoj kev hlub yuav zoo nkaus li me nyuam yaus sib ntxias qhob noom noj xwb tiag. Peb cov tsis muaj tus hlub no los yeej tsis khib peb li lawm lauj, saib lawv xwb ces. Tam sim no ces tsis xav kom muaj tus hlub li lawm a peb ne. Ywg, xav ceev ci ci. Hais tsis mus, tib neeg txoj kev hlub ces hais tsis zoo nkaus li me nyuam yaus sib ntxias qhob noom noj xwb los mas. Mas kuv thiaj li tseem xav hais tias peb tib neeg ntiaj teb no mas thiaj li txawj ruam tiag tiag. Sib sib tham txaus ces sib ceg, sib ceg tag ces rov qab sib tham dua, sib tham txaus lawm ces rov qab sib ceg. Ua cas cov neeg no yuav tsis muaj qab hau, yuav tsis muaj laij, tsis muaj hauj lwm ua li tiag. Yeej paub tias txiv neej thiab poj niam sib tham ces yeej tsuas yog muaj tib lub hom phiaj ntawd xwb na. Yog xav uas tsuav ntsuag ces kav tsij hais tsuag tsuag nws saib nws puas kam ces tsuav xwb los pab yom. Es pheej yuav mus xiam sij hawm sib tham ua dab tsi, pheej yuav mus sib dag mus sib dag los hais tias kuv mas hlub koj, koj mas niam hlub kuv. Qhov tseeb tiag twb yog xav muab lawv ua thaj qav ci xwb los. Koj hais puas yog thiab? Hais tsis es yog tshab plaws. Ob yog txawm yog ntse li neb es laus tas li ko los thiaj li tsis muaj poj niam yuav los mas. Kuv tsis ua koj ces lub neej no kuv tsis paub nyob. Tsam muaj lub tsheb xwb nim muaj plhu luaj ne. Nej tsis ntshai tsam neb poob qab ke, kuv tsis tuaj nrog neb zov hmo. Koj niam, hnub no me tub hais tias me tub kawm ntawv cauv lawm, me tub yuav los tsev no. Tam no los txog twg lawm ne yog? Xyov li thiab tiag es me koj txiv. Es los es kuj nco nco es tus me tub kawg nkaus li thiab tiag. Txiv, niam, kuv rov qab los lawm. Ub, me tub koj los lawm sav? Ub, me tub, koj los lawm los? Wb nco koj tshaj plaws li os me tub. Niam tus me tub mus ntev ntev, niam tus me tub muaj peb me lawm os. Yog los mas me tub, koj niam wb mas nco koj tshaj plaws li os. Zoo siab nawb me tub uas koj los txog lawm. Tag kis kuv mam li mus yuav kiag ib tug nyuj los ua koj plig ntag nawb me tub nawb. Txiv, niam, kuv los yeej nco neb kawg nkaus li thiab. Kav tsij ua, kuv mus ntev tag no, kuv nqhis nqaij nyuj kawg nkaus li lawm thiab. Ua li ntawd los mas me tub, txhob rawm hais dab tsi, los hauv tsev tso, muaj dab tsi peb mam li tham os. Ua li. Ub, thaub, thaum me ntxhais tsis muaj tus hlub, kho siab dhau heev lawm. Tsis zoo nej cov muaj tus hlub, nim yuav mus yuav paj coj los mus xau zom zaws, coj los mus thaij tso zom zaws rau tej nyuag tis tev, TikTok thiab tej niag Facebook tej zom zaws, ua cas yuav mus khij kuv tag npaum li lauj. Yuav coj hluas nkauj coj mus ncig mus ntxig rau ub rau no zom zaws, kho siab dhau lawm Thaub, ntshe yuav khij nej tuag li lauj kuv. Ha yas Thaub, koj tseem yuav hais dab tsi li ko na, tam sim no kuv ces xav kom yog koj lawm xwb os. Koj puas paub hais tias cov neeg muaj hluas nkauj li peb no, yuav txog Valentine no mas nyuaj siab tiag tiag li hos Thaub hos. Yuav tau rau siab khwv kom yuav tau paj coj los mus rau hluas nkauj thiab. Yog hais tias koj tsis muaj nyiaj yuav cov paj uas kim kim coj mus rau nws na, ces nws yuav khiav mus caum thaub kej suav lawm. Mas nyuaj siab tiag tiag li Thaub. Tsis muaj hluas nkauj li koj ces zoo lawm ntag los mas, koj tseem yuav nroo ua tus dab tsi na? Thiab tsis tas li ntawd, nyob rau pem peb lub niag zos toj siab no los twb tsis muaj paj muag li thiab, tseem yuav tau mus rau puag nram nroog, puag nram Vias Cas nrad mus yuav paj nrad los thiab. Khwv npaum li no na es koj tseem yuav nroo tag npaum li koj ua tus dab tsi thiab na? Mas ob hnub i ntawd na, ces kuv nrog rau Kuam thiab Txaj thiab Maiv peb plaub leeg, peb mus yuav paj rau puag nram Vias nrad na. Ces peb mus ib hnub thiaj li yuav tau paj, ces los mus txog rau thaum tav su ntawd peb tshaib tshaib plab ces peb thiaj li mus nrhiav hab fawm thiab hab qhaub piaj noj. Ces peb txawm mus pom ib lub hab zoo nkaus li yog hab noj qhaub piaj thiab noj fawm ntag. Peb thiaj li nkag mus zaum zom zaws rau hauv. Ces peb thiaj li hais rau lawv hais tias peb yuav noj fawm thiab noj qhaub piaj, saib lawv muag ib tag li cas. Ces thaum no lawv thiaj li tau hais rau peb hais tias, Ob, peb lub hab no twb tsis yog hab noj fawm thiab noj qhaub piaj a, peb lub hab no ces yog hab poj laib xwb lauj. Ces thaum ntawd ces, ho, ua cas los tib co niag poj laib nthav tej lub me nyuam ris twb pom kiag pom kiag lub niag ua i ntawd ib sab, hnav luv luv li ntawd los mus zaum ze ze rau ntawm peb. Lawv thiaj li hais rau peb hais tias, nyiam tus twg xaiv tau no, ib xuab moos yog 450 no. Ces ho, peb mam li paub hais tias lub niag hab ntawd twb tsis niam yog hab qhaub piaj thiab twb tsis niam yog hab fawm, yog hab poj laib xwb. Peb thiaj li tawm tib co niag ntsej muag nphob xuav los mus lawm xwb a, tib co niag txaj txaj muag xwb. Ces ho, khwv npaum li no lauj, saib koj puas xav ntsib tej no xwb los mas yog koj xav muaj hluas nkauj na. Ub, es tseem muaj tej qho li koj thiab. Ob, yog khwv tag npaum koj ces kuv xum tsis muaj hluas nkauj lauj, tsis muaj hluas nkauj thiaj li tsis nyuaj siab. Mas ntshe nej cov ntawm koj ntshe nyuaj siab heev lawm, ub, tsis xav yog nej li lawm tam sim no na. Kav liam lauj, nej muaj nej lauj. Ab, npawg Nom Tub, koj es zoo nraug tag npaum li koj, tseem pom xeeb kawm tiav puag nram Vias Caum Vias Cas los lawm thiab. Yog hais tias tus hluas nkauj twg es tseem tsis kam tham koj thiab ces tus ntawd ntshe yog ruam thiab yog xiam hlwb lawm xwb lauj. Yog lawm, yog hais tias zoo nraug tag npaum li koj, tus hluas nkauj twg tseem tsis kam tham thiab ces tus ntawd ntshe yog neeg puas hlwb neeg xiam hlwb tsis ua qhab lawm xwb, nws thiaj li tsis kam tham koj. Yog lawm, ib tug neeg zoo nraug thiab txawj ntse tag npaum li kuv tus no, nyob rau tiam no yog tus poj niam twg tau kuv los mus ua nws tus txiv, tus ntawd ntshe nws yuav ua neej tshaj ntuj nrig mus txog hnub tuag kuv ncauj yuav tsis fo hniav. Yog lawm npawg Xeev Laus Tub, es tsis nco qab nug koj lawm es koj mus kawm cauv puag nram Vias Cas los es koj kawm cauv hoob dab tsi ne? Hoob Paus Kias. Ub, hoob Paus Kias los? Yog li ntawd ntshe hoob Paus Kias yog hoob siab tshaj plaws li lawm ntag pob. Xab os. Ub, xab ob diam thiab ntag. Ub, koj mas thiaj li txawj ntse tiag tiag li lauj. Yog kuv yuav poj niam mas kuv yuav kiag koj lawm xwb os. Ub, ob yawg, muaj ib tug hluas nkauj tsuag tsuag peb mus caum. Nyob zoo tus me neeg zoo nkauj, puas kam nrog peb hais lus ib pliag? Thov txim, kuv muaj txiv lawm. Ub, npawg Nev Npab Tub, koj ua cas lawm? Mob siab. Hluas nkauj txhob rawm mus, tus no yog Nev Npab Tub lawm, nws kawm ntawv cov Paus Kias los diam ho. Tsis tau lawm, tam sim no kuv lub siab, tus hluas nkauj ntawd muab nqa mus lawm. Tsuag tsuag peb mus caum. Me nkauj Hmoob tus neeg zoo nkauj, kuv tuaj xauj cas tsis pom koj tus txiv lawm. Kuv thiaj li rawm rawm tuaj coj koj mus nrog kuv nyob, es koj puas kam mus ua kuv tus poj niam os? Maiv Nais, kuv xav nug koj hais tias ua li koj puas muaj lub siab hlub kuv tiag tiag na? Ua cas koj thiaj li nug kuv? Tej lus no tsuas yog kuv nug koj thiaj li yog sav. Maiv Nais, no no kuv li koj puas los qhib khau rau? Yog koj tsis los no ces kuv mus tsev lawm. Tsis txhob rawm mus, kuv xav soj pem koj mus ntag, tab sis kuv ntshai tsam kuv niam thiab kuv txiv nkawd hnov, nkawd muab kuv tua pov tseg. Maiv Nais, yog ib sij lub tiam los kuv rooj txiv yeej qis tau, txawm tias niam txiv pom los kawg ib sij yuav xwb, koj tsis qis ces kuv mus tsev lawm na. Koj tsis txhob rawm mus, kuv sawv los qhib koj qhov rooj. Kuv yuav muab faib kom tag nrho rau koj. Baby, kuv xav tau ntsej koj tam sim no puas tau ntej ntawd tsuab sib ntsug koj puas nco kuv ua ye ye. Tam sim no kuv muab tag nrho kuv tej txuj faib rau koj lawm, yog li ntawd koj cia li sawv nqa koj ob lub pob tw mus tsev tam sim no.